Já, þá erum við komin í Kópavoginn. Hérna byrjaði þetta allt saman. Vinsalasti staðurinn um þessa myndir er hins svokallaða Oxmo-plánetta sem í Andromeda stjörnuþokunni. Plánetur eru vinsalli heldur en geimblokkir, þar eða þær eru mun mikið ódýrari. Í rauninni hef ég ekki áhuga fyrir persónulegum leyndarmálum, heldur hafði ég minnir að þetta hafi orðið til vegna þess að ég var frekar að hugsa söfnun, safnara og söfnun og einhverja hliðar svona á því máli.